Hello, tuni Kuki Channel ve jouse nabonuvin lemna hiuvin. Tuni a hi, thu indoh ho na, nahet nom ho ihin sei diu ahin, hiche na dinga chu chulai a hi comment hi ana ve leu hen. Hiche lai a hi, khat aumin na hiche ga veu hitin. Hiche, Tongminthang, Touthang kiti na ama hin eidong in Photoshop a fonts eima deidan tah a modify di dan um thei dem atin na. Example a, anoi langa halkhat ga kai nem jep ding ti ho eidong in, hiche bana chu anoi langa hi ga ve kit leu hen. Hichea hi koi kit ta, Chingboi Touthang na, Chingboi Touthang in sa number ka dei e, na kithopina ka ngaichai. Ahilou, ahilou ham le na kom a training la thei ham ti. Training la thei ahipoi, ajeh chu kei office a ka um in, office a kona, hiche hi ka hin reply ji ahi jeh chun, hiche hi ahi thei poi Chingboi na. Chingboi Touthang. Tua hi, hiche, Paominthang Touthang na, Tongminthang Touthang ama hin doh hi tuni a hi video i sem diu ahin, kipa umin nanghon hitia comment nan bol uva ahile bol ding um ji ahin, ahilou uva ahile chun, ei jong bol ding kihe ji lou ahin, hijeh chun, comment hin bol jiji uvin ti chu, ka hin sei nom hin tin, aban le khat, comment khat ga ve kit leu hen, chulai a hi, khat aum kit in, chulai a hi, ga ve leu hen, hitin ga sulen jep hitin na. YouTuber ijat um jongle, hiche channel hi ka deisah pen best YouTuber channel ahi. Kipa um e na, Chochon Singson na, Chochon Singson kipa um in, nangin hitabanga, phatchomna nanei thei ahile kei dinga hung kipa um tah ahi. Aban le hichea hi Paominlun Singsit. Thank you, bro, tin kei jong ka kipah e na. Aban le hichea hi Tongminthang Touthang mama na. Minthang mama chu ahin, logo lim background ho vel khu MS Word na iti suhmang di ham atin. Hiche logo aluisa ho a background a na suhmang nom ham ahilou uva ahile, logo MS Word na na sem a anung langa um ho na suhmang nom ham, hiche khatvei hin sei chen le chun hiche dungjuia chu ihin bol ding ahin, ahinla tuni a na Photoshop thusei chu ihin bol diu ahi na. Aban le hiche lai a ga ve kit leu hen, Changunlin na, Changunlin, Changunlin, Kipgen, Changunlin, Changunlin, Kipgen ama hin, documents ho MB suh neo ding dan na, in dong in hiche jong chu in sei diu ahi na. Hiche ho chu, ga sei u tin tuni a hi ni i sei diu ahi. Ajeh chu hichea Tongminthang, Touthang in ahin doh logo background suhmang ding dan MS Word na suhmang ding dan atin hiche chu MS Word na kisem ding, sem a anung lang background khu na suhmang nom ham ahilou uva ahile logo kisemsa ho na suhmang nom ham hiche chu in sei le chun na. Jing le bol kit thei u ahin, tuni a hi video halkhat i vai gei tauvin, ajeh chu office lang natoh a kiboi jeh a chu, ka hung vai gei jep ahin. Hijongle, nangho dinga chu itih phat hijongle kan bol ding ahi na. Hichea hi, Changunlin Kipgen na, aman ahin doh jong hi i sei diu ahi. Hiche hi ga sei masapen u hitin abana, in jou a i sei u na. Hichea Thongminthang Touthang in ahin dohna khat chu reply i bol kit diu ahi, hiche lai a ahin doh hi na, ahin thudoh hi. Hiche Photoshop ma fonts, ki design thei am ti ahin doh hi i sei diu ahin. Tua hi, document suh neo ding ti chu, example a hiche le, MS Word ga hong hitin. MS Word na hi, hichea imacha umlou chu na. Thil ki type hen lang le gei ding ahi jeh a chu picture khat ga lau hitin. Picture maimai ga koilut u hitin, aban la file ichan, save phot u hitin, a file iti pha am ti chu i vet diu ahi na. Chulai a, kei a hin. Ok. Chulai a lim ni a um in na, hiche lim teni select u hitin, aban la sunga ga koilut u hitin na. Sunga koilut u hitin, Asunga i koilut jou teng ule tua hi, hiche save i bol diu ahi. Save to desktop tiu te. Hiche lai a hi DD. Nangin na deidei a file name chu na kikhat thei ahin. Hiche vai ve leu hen. Hiche hi tai na DD desktop ma kisave ahin. Hiche a property ga ve leu hen, hiche vai ve leu chun 784 na. 782 na le, 782 KB ahi. Hiche hi, hiche sanga neo jo ahi, iti a file suh neo ding ham ti chu ga sei u hitin. Hiche na dinga chu tua hi, hiche pa hi ga hong kit u hitin. I hon jou teng ule tua hi a lim hi na click ding ahi na. Photo hi a lim ga click le chun. Vete tua hi a polang ga click leng. Hiche lai a chunga i ve le chun file, home, insert, page layout ti na. Hiche lai a kijih in a chaina pen hi Grammarly kiti pen hi ahin. Ahinla hiche lim hi ka ga click teng le hiche adang khat hung be chu. Format kiti khat hung be na le. Hiche format ahung be phat na chu, hiche format hi khatvei ga click le chun, hiche lai a ho compress picture um ve ta. Na le, itiham khat na thil na type ma jong le hiche thei tho chu. Na le, hiche chu ahin, aban le hiche va hi ga i khat u hitin, aban le hiche lai a hi file pop up adang khat hung kit in, hiche va kona hi nangin apply na, hiche va ho apply only to this picture ati chu, hiche bou seh ham ahilou le adang ho picture ho compress bol ding ham ati ahin, adang ho jong i bol diu ahi jeh a chu hiche untick i bol diu, aban le hiche lai a hi email pa i na select ding ahi na. Email pa minimize document size for sharing kiti na a khun na tick ding, aban le okay meh diu ahi. Okay meh jou teng ule tua hi file a che kit u hitin, save as meh u hitin, aban le hiche hi CCC i koi kit diu ahi na. CCC koi u hitin, aban le save i bol diu, save bol jou teng le hiche close i bol kit u hitin, close i bol jou teng ule hiche va file khat pa chu 782 pa chu ahin, aban le hiche jou va compress i bol jou va chu hiche pa hi ahi na. Hiche CCC pa hi hin, CCC pa ahi tua hi, hiche original pa chu ijat ahi ti tauve. Hiche lai ve leu chun, hiche pa hi original pa chu ahin, 782 ahin, ahinla compress i bol jou va chu hiche hi 94 KB seh seh ahi tai na, 94.7 KB hita. Ahivanga a file chu ga ve le chun a lim ho jong chu se be lou ahi. Hiche ve tang, theng set nalai chu. Na le, theng nalai chu. Aban le tua hi, ajeh chu nangin file na ti jeh a chu hichu file hung kisei ahin, itiham khat na nangin lim ho a size na suh neo nom ahile, tulai a chu min government job ho vel na, government na ho vel apply bol nom ahile, photo ho, passport ho suh neo na ding um ji ho la na le, na file a len behseh na ki upload thei poi hung kiti ji chu ho khun na ti ahile chun, hiche va hi ve le chun, hiche va hi lim khat um in, hiche hi ga ve leu hen a property hi, hiche va hi 21 MB ahi na, hiche 21 MB ahi. Hiche ve le chun a file size a let dan hi 21 MB ahin, ahinla hiche nangin a vetsahna hiche nang passport ahi ta, hiche net nan upload jou lou ta chu na. Hiche chu net nan a let jeh a chu na upload jou lou ahin, itiham khat na nangin hiche suh neo ding na nop ma ahile chun, hiche chu iti bol ding ham ti ahile tua hi i vet diu ahi. Hiche lai a hi che u hitin, hiche picture hi open with i bol diu ahi na, open with na na che ding, open with na na che jou teng le paint na na che ding ahi. Paint na na che jou teng le hiche langa i ve le chun, hiche lai a hi na le, hiche va resize um ho, resize pa meh in lang aban le pixel a na che ding ahi. Pixel a che le chun tua i ve tang 6000 hi a. Hiche na nop ma ahile 2000, 1000, 8000, 3000 na nop nop ma na koi thei ahi. Tua hi, hiche 3000 a ga koi hitin, a keh khat tina hiche a keh khat. Aban le hitin bol le chun, tua hi a lim, a resolution se ham, se lou ham, na vet nom ahile, hiche va hung na vet thei, theng set nalai hi. Nale, thengset nalai. Aban teng le, hichea hi file a nache ding, save as nabol ding ahi. JPEG a save mo hitin, aban le, ama lim umna chu Mawlyngnong, hichea hi, hiche jo, hiche rename ga bol u hitin, triple G ga tiu tin, aban le save bol u hitin na. Aban le hichepa hi close diu ahi. Close jou teng le hichepa hi original pa chu ahin, hichepa hi isem pau chu ahi na. Hichepa hi vet nai le chun 21 MB ahin, original pa hi, tua hi isem pau, isuh neo pau chu 6 MB bou ahitai. Nale, 21 a patna 6 MB a hung ta chu. Na, hiche chu lim suh neo dan ahin, tua hi, injo a isei ma bang uvin, hiche laiya, ansei, endoh pen u na. Endoh pen u question chu, hiche vai lut noi tin Photoshop ma iti fonts na, iti fonts suh, modify bol ding ham ti chu gasei u hitin, hiche chu tunia achaina ding ahitan, jing le, question dang ho in vet kit diu ahin. Tua hi Photoshop ma nache u hitin, hiche Photoshop ahin na, hiche Photoshop ahin, aban le ken hiche jong hi, Kuki channel hi ka type ahin, aban le hichea hi, subscribe, like, share ho jong kan jin in, koi tabang Kuki channel, phasa a, hoina sa ahile, like ana bol in lang, share jong ana bol ji in lang, aban le subscribe nabol nailou ahile, subscribe in nabol peh in ti chu kahin tep kit hihen lang. Tua hi, fonts design na, fonts halkhat, eiman modified iti kibol ding ham ti chu isei diu ahin. Tua hi vel le chun hiche hi modified go le chun na modify theilou ding ahi. Ijeh inem itile hiche hi text ahi na. Tua a fonts a hiche ikhat ding nati ahin na, hichea kona hung hitai na kailet thei ahin. Ahinla tunia nan thudoh pen chu a font modify ding nati ahin. Modify bolna dinga chu, amasapen a hiche na select ding, na select jou teng le edit na nache ding, free transform na, free transform hi nameh ding ahi. Free transform nameh jou teng le hiche nameh kit ding, aban le type ma nahung ding, hiche, text ahin na, hiche tua Kuki channel pen text format ahin, tua hi shape ma i convert ding ahi. Convert to shape nabol ngai ahi. Convert to shape nabol jou teng le tua hi, direct selection tool lan lang, aban le hichea kona hi nangin nanopna na, arrange nabol thei, nanopnopna modify nabol thei ahi. Hoiche pen chu modify nabol nom ham. Hiche dungjuia chu nangin nanop le hichelai jong nakailet thei, nangin nadei dan dan a hiche, modify nabol thei ahitai. Nanop mai le hichelai, hichelang hi sao jo ding nati a jong le hitia hi. Nadei dan dan a, fonts ho hi modify nabol thei ahi ti chu, tunia iga sei thei u hintin, itiham khat na isei nauva avat a um a, nahet them lou a um a jongle nin kidoh kit thei ahi ti chu iga sei thei u hintin, jing le hichelai a, thudang nandoh ho chu ihin sei diu ahin na, aban le, abana hiche video noiya jong hi comment hin bol be jiuvin lang, nadoh nom a um a jongle kiphat lam lui la nin kidoh uva, hitia chu isem kit thei u ahi ti chu, iga sei thei u hintin, akit teng le logo sem dan jong ijil kit diu ahin na, logo jong iti bailam tah a sem ding ham ti chu isei diu ahin, hiche chu, hichea Illustrator hi iman diu ahin, hiche Illustrator a hi aphatna khat chu bailam tah a thil hoi kibol thei ahin, software dang ho toh kibang lou ahi na. Tua hi, avetsahna dingin hichelai circle khat najit tai tiu te. Circle najit chu hiche, fill sumang in lang aban le. Hiche jou teng chule hiche copy bol in lang, copy bol in lang edit na chen lang paste na, hichea paste front na, hichelai bol in lang aban le. Shift toh L meh in lang, aninga hoi ti khun ga kai le chun. Vetang. Hiche khu jeng ahi na. Hiche khu ahin tua hi, hichepa hi copy bol kit in lang. Aban le edit na che kit in lang, paste front bol kit in lang. Tua hi text select. Text select bol in lang. Laiya pat na najit nom ahile. Kuki channel na. Kuki channel ga tiu tin, aban le hiche abona select bol u hitin, a fonts hi khel diu ahi. Na, fonts ga khel u hitin, aban le hiche select u hitin, a size khu na vet ngai ahi. Size ga sulen u hitin. Aphatai nati ahile, tua hi i khat pa hi, vele chun a line noi lang pa toh kha, achung lang pa atoh kha lou chu na le. Hiche na dinga chu, hiche pa hi select in lang khat vei, hiche laiya kona hung na che thei, hiche teni lock bol u hitin, aban le Shift le L meh kit in lang, hiche hal chakhat ga kai lin le chun. Na le, hita chu bailam tah a logo kisem thei ahin, na dei ahile hiche color jong na pe thei ahin, na dei lou a jong le na pe lou thei ahin, nangma thu thu ahi. Hiche chu aban ho jong na het nom uva ahile, aban ban a in sei diu ahin, ahinla MS Office a i bol a le chun ha ahi na. Hiche chan chu tuni i sei thei u hin tin, itiham khat na na het lou u um a, na het nom u um a jong le, kiphat lam lou hela nin doh diu a video i sem jing diu ahi ti chu i ga sei thei u hinte, ka kipah e.